Anăn mông anei bni kơ bi păng ayŏng adei plei pla, mnĭt anei hŏk ang kâo kiăng pơdah đĭ hŏng tlei ruă ruê. Kơ rĭm hrơi mông mnĭt kiăng pơdah ƀuh brei kơ ană ƀuôn sang ta thâo răng, leh thâo pơmĭn brei thâo hdơr kơ ană ƀuôn sang lăn ala plei pla kơ ta pô. Yua anăn ară anei mĭt wa ah, ƀu djŏ mrâo anei ôh, kơ leh tnap tap rngôt hnĭng đuĕ dê tlâo ơi yă mĭt wa khŏm tuôn ta đưm đă hlâo dih. Yua anăn tlei anei, hiưm pă leh ta kiăng pơdah, hiưm pă ta kiăng bi kjăp, hiưm pă ta kiăng ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta brei ñu ƀuh, brei ñu thâo krăn, brei ñu thâo mưn kơ tlei tnap tap, brei ñu thâo ƀuh kơ lăn ala ta ară mă leh. Plei pla ta, ơi yă mĭt wa khŏm tuôn ta đuĕ čar dih đuĕ čar anei. Anăn mông anei hlâo kâo kčưm anei kâo kiăng pơdah ruă ruê brei ană ƀuôn sang ta. Anăn bi păng hdră, mơi kiăng pơƀut klei kơ tlei ruă ruê anei. Kơ tlei pôl mă bruă hŏng tlei krŭ, leh dơ̆ng hŏng tlei đăo, leh dơ̆ng hŏng bruă lăn ala, leh dơ̆ng kiăng tlei hdĭp thim rĭm mông. Anăn tlei anei lu mnuih thâo hluh kơ bruă lăn čar. Lu mnuih mơh thâo kiăng, ăt lu mnuih thâo khăp. Săm thâo khăp, ka thâo krăn anei hiưm pă nao khăp. Leh dơ̆ng thâo kiăng, thâo krŭ, hiưm pă tlei krŭ. Yua anăn anei, ta tui duah ară anei. Wăt kâo, wăt ih mĭt wa ană čar kmar ayŏng adei ah. Khă dah ƀing dôk čar Mi, khă dah ƀing kŏ prŏng, tlei rơgơi, tlei knhâo knhăk. Ta tui duah, tui duah tlei kih kal. Yua ară anei hă anei lu, arăng pơsŭng, arăng pơblŏr yua hŏng tlei krŭ. Tlei krŭ hiưm ñu, ƀu djŏ krŭ ôh, leh dơ̆ng ta nao, đuĕ kdăp dê tlâo, ta djă phao ktuang, ta đuĕ čar Mi ta lĕ ta krŭ kâo ayŏng adei. Bi păng tlei krŭ, ñu khŏm mâo hơčrăn člian hŏng tlei pơmĭn. Ayŏng khŏm mpŭ kơ adei, adei khŏm mpŭ kơ ayŏng. Dôk sang anôk ta mâo amĭ ama. Ta dôk dê tlâo ta mâo ayŏng adei, anăn kah thâo jing bruă. Anei ta ƀuh ară anei hiưm pă. Rnuk ta anei, rnuk anei kiă tui tlăm blăm ƀlŏr, kiă tui ƀŭng phung roh ñu mčŭt mčhur, kiă tui ñu brei prăk plư kiăng kah phung, đar pôl dih, dih pôl dih, dih pôl dih. Yua anăn ñu kah kiăng. Sa leh kah leh, dua leh knŏng ta prai djŏ kơ ta pô đuč. Anăn tlei anei kâo kiăng dah boh hră Yuăn ñu čih. Ñu lĕ lăng klei hŏng tlei Fulro, mkdơ̆ng mă mơ̆ng thŭn 1970, 70, leh dơ̆ng 1980. Anăn tlei lĕ klei. Anăn kâo kiăng răk tlei Yuăn ƀiă, brei ih ƀuh klă thâo mĭn, yua mă mơ̆ng tlei anei. Ơi yă, ta ƀu djŏ mrâo anei ôh ta thâo đăo ta ngă bruă tlei krŭ. Tlei đăo leh mơ̆ng đưm leh. Mơ̆ng ơi yă ta đưm dê leh, tlei đăo. Săm tlei đăo đưm dê leh ka ƀu thâo krăn ôh. Tlei đăo leh kiă tui tlei đăo. Yua hŏng tlei gah sar đeh. Yua hŏng tlei đăo, yua hŏng Công giáo. Ta Yuăn pia anei Công giáo. Yua đăo Jrai leh gah đăo khŏm. Mơ̆ng tlei Prăng, lu ƀiă mnuih đĭ đăo Tin Lành. Săm tlei đăo mâo sat ôh ayŏng adei ah, mĭt wa, tlei đăo ñu hiam. Khă dah Công giáo, khă dah Tin Lành. Boh hră ñu sa đuč. Ƀing ih anăm pơmĭn tơwăl ôh, hră Tân Ước, Cựu Ước ñu mâo dua mâo. Tân Ước, Cựu Ước hŏng Tin Lành, Công giáo ñu hrăm, kơ mă mơ̆ng Công giáo Tin Lành. Boh hră mơ̆ng pă ta mâo, hră anăn mơ̆ng phŭn akha ñu lĕ tlei đăo mơ̆ng Công giáo. Anăn kah mơ̆ng pă ñu tơbiă đuĕ hĕ. Yua mơ̆ng pô phŭn akha ñu mnuih Đức, Martin Luther. Ñu mnuih Đức ñu. Kah đuĕ hĕ mâo Tin Lành. Yua anăn anei truh rnuk năm 1911, tlei đăo Tin Lành Mi pia truh pơ anih lăn čar tăp ngư. Hlâo kơ anăn čar Prăng pia. Mă mơ̆ng anăn ơi yă mĭt wa khŏm tuôn ta, anăn thâo ƀuh klă kơ tlei anei. Mă mơ̆ng tlei anăn kơ ta ƀuh tlei bơngač. Mă mơ̆ng tlei anăn kah. Tui hŏng tlei ta lĕ knŭk kna kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Ñu mâo tlei đăo mơh, ñu pô ñu mâo tlei đăo ayŏng adei mĭt wa. Ñu dôk hŏng tlei knăm mmăt, ñu dôk hŏng tlei đăo Phật ñu. Ih lăng phŭn akha ơi yă ñu mơ̆ng Trung Quốc. Tlei yang kkuh rup trah mơ̆ng čar Ấn Độ. Ih ƀuh, ñu knŏng đăo ti krăng đuč. Leh dơ̆ng, hŏng tlei ñu ngă. Ƀu brei kơ ană ƀuôn sang, dah ñu nao čar ƀai, ñu ƀu brei arăng hmư̆, ñu kăn kiăng hmư̆ ñu yơh. Anăn ñu lĕ anei, kâo kiăng răk lĕ tlei Yuăn ƀiă. Nhìn lại cuộc chiến tranh. Leh dơ̆ng, nhìn lại cuộc chiến chống Fulro. Ih ƀuh yơh, ñu lĕ chống Fulro. Yua anăn yơh, năm 1970, năm 1980, ñu chống Fulro, hiưm pă ñu chống Fulro. Ñu nao, tlei pô pơhiăp anei ñu nao, ñu khô. Anăn ñu iâu chống Fulro. Fulro hlei, Fulro mnuih Đêga, mơ̆ng tơña. Wih bang. Ană ƀuôn sang ta. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh ñu mơ̆ng miền Bắc, ñu mơ̆ng Trung Quốc, ñu trŭn nao anih lăn dap kngư nao gŏ, ñu nao blah, nao puh đuĕ. Lu ñu prai kơ ană ƀuôn sang. Săm ră anei kơ ană plei pla ta ka ƀu thâo hluh lĕ mơh. Mĕt wa khŏm dôk, dôk ngă nao hlŭn Yuăn, dôk ngă nao asâo Yuăn, dôk prai nao ayŏng adei, dôk ñik nao ayŏng anei, mưč nao adei dih. Yua anăn tơlơi anei kâo kiăng răk ƀiă brei ih thâo klă ayŏng adei. Tơdah ih dôk plei pla, ƀing ih hmư̆ kơ mei pơhiăp anei ih tui dlăng. Dòng lịch sử người Tây Nguyên, leh dơ̆ng mơ̆ng tơña, ih ƀuh. Hdră arăng čih. Yua rnuk anei ñu yua rnuk tơlơi bơngač. Ƀu djŏ tơlơi kơnăm măt msĕ đưm mơh. Đưm đă ară hlâo ih mâo prăk ih blei ƀao ih lăng ƀao. Săm rnuk anei ƀu kiăng ih blei ƀao ôh. Ih pŏk điện thoại, trắng đen mâo mơh. Đọc báo, ƀuh mơh báo, báo chí, báo điện tử, báo thế giới. Leh ih djă máy cảm ứng anei mâo mơh. Cảm ứng ƀai jai, tơlơi bơngač hloh. Leh dơ̆ng ih tŭt Google, djăp thông tin, báo chí, leh lịch sử čar Mi, lịch sử Tây Nguyên, lịch sử Đêga, lịch sử dân tộc Kinh, ñu mâo wĭt. Anăn tơlơi anei pih păng, ta tui duah, tui dlăng, tui sem, ta thâo kơ ih tui wĭ lăng sang anôk plei pla ih pô. Tơdah ta ƀu kiăng tui dlăng ôh, ta ƀu kiăng tui sem ôh, anăn ană biă ta, ta ƀă lui kơ hlơi. Knŏng djuai ta, hŏng hlơi ñu či jing. Ñu mă ta kiăng ta ngă hlŭn anei Yuăn anei nao. Ră anei ih ƀuh lăn čar dap kngư ta dih. Ană plei pla čar kma ta tar ƀar anih đuĕ hiu mă bruă. Tar ƀar anih mơh thâo hiu ngă đĭ. Tar ƀar anih mơh thâo hiu tlĕ dŏp. Ih ƀuh yơh. Yua mơ̆ng pă anăn, yua mơ̆ng ta ƀu tui duah ôh. Yua tơlơi anei ta ƀu kiăng ngă ta lĕ brei ñu ngă ƀing ñu. Tơdơi ata mâo ata ta, ta mơ̆n mâo ôh mĕt wa. Hlei thâo ƀiă nao ƀiă, hlei thâo lu nao lu. Kơ rup dah hŏng tơlơi ruă ruê, hŏng tơlơi geh găl. Leh dơ̆ng, pih păng tơlơi anei Yuăn mâo čih anei. Lật lại hồ sơ đấu tranh với FULRO, chúng ta sẽ rút ra được nhiều bài học quý báu về xây dựng và bảo vệ như là vùng đất Tây Nguyên, về khởi đại đoàn kết dân tộc và đấu tranh chống các luận điệu chia rẽ, kích động, gây rối, ih ƀuh yơh. Anei yơh, ñu huĭ ƀu mă kơ ană ƀuôn sang ta. Ta ƀuh kơ tơlơi anei. Ñu kiăng bi kdơ̆ng leh dơ̆ng wê lăng ñu păl kơ ta yơh msĕ kyâo pnŭ, ñu păl kyâo, kyâo răng, kyâo čĭk yơh. Anăn ñu hiu anih, ñu yăm thưr, leh gum gôp pran jua ƀu brei kah phung ƀu brei anei dih. Săm ñu ngă anăn hiăm pă ñu kiăng kah phung kiăng ba hdĭp ih mâo. Ñu ngă anăn lĕ ñu kiăng wê lăng ih, čơƀơ̆ng ih, pơdjai ih, prai ih, jing lăn ih, jing lăn ñu. Leh ană biă ih, jing ană biă ñu. Knŏng ih, jing knŏng ñu mơh ñu kiăng, ih ƀuh yơh. Yua anăn yơh, tơlơi anei ta ƀuh. Rngôt hnĭng pơmă mĕt wa, ayŏng adei pla. Tơdah ta ƀu tui sem tui duah ta ƀu pơdơ̆ng ôh, ƀă prăk. Leh dơ̆ng sau ngày 30 tháng 4 năm 1975, được sự hà hơi tiếp sức của ngoại bang, FULRO đã ngóc dậy trở thành một tổ chức chính trị vũ trang, gây ra một loạt người dân Tây Nguyên mâu thuẫn, đau thương cho các dân tộc ở Tây Nguyên. Trong cuộc đấu tranh thiệt hại, những người FULRO, Đảng, Nhà nước Đêga luôn luôn chiến đấu và những hoạt động của người Tây Nguyên. Lu ană plei pla ta thâo krŭ, ăt bi kdơ̆ng nanao mă săm pih păng prăk kơ yơh. Tơdah mnuih kơ ană ƀuôn sang ta ƀu mâo ngă ayăt ôh, ta mâo thành công sui yơh. Anei ta lĕ ayăt dăng tơpŭ. Yua kơ lĕ mă tlei mluk mgu. Ih ƀuh knŭk kna kơ đảng cộng sản. Ñu ƀu mă ƀing rơkơi. Ñu mă ƀing ƀu thâo phô, ñu mă ƀing mâo sang krăk. Ngă công an, đang ngă chủ tịch, đang ngă anăn. Yua anăn yơh. Prai dăng tơpŭ. Ƀing mĭt wa khua mduôn thâo krŭ ka dih ka ni mơh ti tŭ dlê tlâo knŏng đuĕ kdăp bang čar pih, bang čar Mi. Ih ƀuh mơ̆n lăm dji thŭn năm 1968 anăn. Yuăn knŏng kơ đuĕ knŏng mă dua čô đuč ñu. Săm ană čri pê ta djai hơrbăn, hơrbô. Tăm phung hđeh. Yua anăn ñu mŭt nao mơ̆ng anăn tơpul anăn ñu lĕ čơ̆, ñu pơblŏk kơ ană ƀuôn sang ta, ană čri pê ta. Čơ̆ nao mă wĕ Mi klĕ, Mi rút quân čơ̆. Ih ƀuh yơh. Ñu nao tăm wĕ ñu nao. Ñu nao lĕ. Ñu brei. Bi ñu mŭt nao mơ̆ng tơpul hŏng ană plei pla ñu pnah tơhan Mi kơ. Nao ƀuh dua ñu pnah dua čô, ƀuh tlâo čô pnah tlâo čô. Anăn tơlơi bhiăn anăn. Mi ƀu đăm añ Mi ƀuh pnah. Tơdah Mi pnah ñu, Mi ƀu thâo ñu dôk hrăm ană plei pla, ƀuh pơrih reh tăm ană plei pla. Mơ̆ng reh ană plei pla hiưm pă, djiê kơ ană plei pla hiưm pă, ñu hŏk kdŏng tăm đuĕ klĕ anăn yơh. Đuĕ klĕ hiưm pă, ñu đuĕ klĕ ñu lĕ ñu chiến thắng leh. Ñu lĕ Mi, ñu lĕ pơdjai mnuih Tây Nguyên. Ƀơi anăn yơh ñu mâo tơlơi đu. Leh dơ̆ng mă chữ ký anei čri bê tơ mơh. Leh pơđuĕ Mi. Trục xuất Mi, ih ƀuh yơh. Djŏ mdei rơngan ñu trục xuất. Ñu mă rơngan chữ ký čri tơ mơh. Knŏng bi ñu, ñu mâo tơlơi tui chữ ký trục xuất Mi ôh. Ană plei pla tơpul yơh. Ih ƀuh yơh. Mnêč kơ cộng sản, ƀu mâo mâo ñu yang tê. Anăn tơlơi anei prih păng prăk ta ƀuh leh đưm đă rah hlâo ơi yă mĭt wa khua mduôn ta mâo lĕ luh ti ñu hlâo leh. Anăn ară anei hiưm pă ta mâo lĕ luh kơ ñu yang tê. Prih păng prăk ta nao. Ră ruê. Leh nao tơlơi kial kal. Ƀu djŏ ñu wa mnuih lu ñu mâo tơlơi tui. Brei ta ƀuh pơñen thâo pơklă. Anăn mông anei hlâo pih mông ayŏng adei ah, kâo bơni pih păng ayŏng adei plei pla, wăt anih lăn čar tăp ngư, wăt anih mĭt wa khua mduôn tŭ čar tač êngao, lu anih tar ƀar lăn ala anei hmư̆ asăp mơ̆ng mđung blŭ, kiăng ră ruê hăng tơlơi kjăp kơ ană plei pla Tây Nguyên ta pô, lăn mơ̆ng tơña Đêga ta, kiă kriê pô ta, ƀu kiăng phung roh, kiă kriê.